Pini birta pangjang along pen kadokave aphan tame kardom nangpajir-iklo. Tangte pini abirta pangjang arju-iktha. Nijang Karbi Anglong Bithung Rengthama constituency arlo Ronglangbung Taradubi Karlitang Bisin Timung aklam along pini nini kechok arni ingdeng 29 So Karbi Domahi Rong Aje katalon pon along KAT News pen kahumri dam. Labangso So Karbi Domahi Rong Aje amei So Karbi Jutang Jubat Chingthur Asong atum pen paterpi pon pusi meiphu Sar Baneswar Timung lapen kongchunbang Sami Amola Ingtipi pen pachinidun. লাইন হ'ব দিছে, আকৌ কেতিয়া ভাগ হৈ গ'ল। Lo pen kopilo akemang pon labangso puthot? Sorno atum la Domahi pensi hedi. Mo aphi aphan ta pindeng sumpot apin aminang son aron hai chichini nangpo. Anke aminang atum lahai chithi pon-etsi mo rat athengno sitame chipaklangdun thek nangpo. Anke hem arong la arloso atum dokok kechokchedetji. Lahai ta thekrapet nangji. Bang along ta pondun thek nangji. Chithandun thek nangji. Lasi non laso Domahi arong ta eneke 1972 pen mati ho kejai. Anke la SKJJ abang ke aphisi he lasi. Non organize angbong abang jutkoklo he, jutkok aphisi la So Karbi Jutang Jubat Chingthur Asong 1997 lo amahang nangklangsi lasi non organize ponbom. Halaso si. Ante la nang kevang atum ason kachopha do ma nangtum? Kachopha do kedo. Ta alanglitum vang kevangbom he. Nangchetongdun, nangchetongdun anta troupe hisape vangve. Oh, labang kevangve anta la Khantajan, lapu la Karbi Anglong angbong ahavar an kevang-etlo. Sokta. Non ason nelitum KCS atum kebi pon iti zonal committee pusi hanghang ati nanglitum ke VLC. Lason bo, village level committee lason si kebi pon. Oi. Lasi labangso ahormu nanglitum ko-an chetongtonglo labangso Rong Aje ahut? Nelitum dak along kep ra hini. 12 ason chetongtong. 12 lason le chetongdunbomlo. Te kevang me ta dolang he. Pini ke kejut ingdeng hini arni lo ke dei? Oh, ingdeng hini arni. Lasi nanglitum pini kejoi lason ka khela dhula ason kebi pon do ma? Pini abang ke khela dhula abang kebi ponpedetlo. Cultural program non chengpon phitpo competition abang. Oh. La pini jutje te penap an aphan ta bipon. Lapen penap ke kopi ajai mek lo? Penap ta la adap apor 1 baji, nerkep angbong ke la competition abang jutjedetji mati pini mat ke pajudun-e. Lasi ako penap ta chengpon phitpo. Anke la-an pen ke Arni kangsam la open public meeting nangpadokponpo. Public meeting ahut komat hano nanglitum alohi sarpo chohang ke? Alohi sarpo ke ilitum la non CM akehai. Laphan ke alanglitum atruk bangji. Oh, Team Karbi Anglong si chohang. Team Karbi Anglong si chohangpon. Culture. Ohori tangkanpo. Anparke ohori tangkandet aphisi kaprek chengponthupo. Kechengsi ke ohori tangpenlo. Ke la-an pen ke aning hanglo mane kolo abangsi kipu cheng kethep murit kebut lahai anke vo-ak atar, chiroi jakoi kibe, okiri aso mati lata competition bidonpo. Penap ningve penap ke youth si pulo lasi penap ningve ke lun kan amalin doji ma nangtum? Oh, doji. Komat hano nanglitum kehang ke labangso lun kan amalin lo? Lun kan amalin lo ke ilitum la Rajiv Kro aphan alangliphan hang. Oh, talon tham. Moning, non, heri angbong malom ke jala corona ahut ke dodedetlo he. Ke non abang ke talon ponbomlo laso aphi abang ke. Kevangji aningkan konat lo talon ponji ke? Kevangji aningkan ke Karbi Anglong heri Dokmoka Jaljuli lo. Hadak si padokponpo pulo. Nanglitum labangso aja. Alanglitum pen kapachinipon, So Karbi Domahi Rong Aje, lake ningkan 1972 aningkan pensi katalon pangchengponlo. Lapen halabangso ahut kechengsi ameiphu, Karlitang Khedon Kro lapen kongchunbang, Karlitang Jornel Ronghang atum arni pen katalon vangbomsi, pining an ke ingdeng 29 an leponlo. Reception Committee a-President akehai, pila aphansi choningrilo. Kardom. Hello. SKJJC achithe pading nangma? SKJJC achithe pading nangma? Domahi achithe pading nangma? Aphi huk setame non abangke kepaphrang pon aphansi bor-i ponbomlo, lasi aningkan vangta asap asap seta ilitum ibi ipun, rat atum kedevelop aphansi ilitum bor-i ponbomlo, ako lason atengsi ilitum don dambomlo. Lasi la kambomlo, achitim along itum cheng murit arjan do. Lasi asong ahin pen la kichipu pon, barat aphan kepachini dam pon abang lapulo, je ilitum ta So Karbi atum, itum ta culture do, lasi culture abangke ilitum kopi pen lo, cheng murit pensi ilitum culture kepaphrang ta, mane dak alongsi ibi ipun ta dolo, lun kelun setame dolo, lahai hui pindeng sumpot setame dolo, lasi laso arjan pensi ilitum ta ibi ipun do pusi rat aphan pirthe adang kepachini aphan ilitum laso alama along kepadopon nangkok ke lahelo. Ibi aphan nangphan chunilo. Athema nelitum agenda atum pen nelitum pen pon-ikbomlo. Lasi pon-ikpo. Malam ta pute lama isi ikpo. Lasi nanglitum a-President lapen Reception Committee a-President. Lasi choro non ke jasa ke hai tum anghoi chingidam edi khan khan pachingho. Lasi kechengsi a-group. Nangtum dak an nangkemuri apot, kechengsi kechoro pajupon. Ahok lo, ahok pet kedam lote Karbi atum ke ha, kecheng ahut ke dorap telo tema, kopine politics ke la ajoine atum chelarlo damlo, arong kaprek kaprek do damlo. Laso Domahi arong aje kechengsi ke 1951 rong along talon ponlo. Anpen stage program vanglo 1972 aningkan pen. Anpen non anta laso talon bomlo pusitame non penang an angdeng vang nangpo pulo he. Angbong along la pilo pupo economically. Mane itum tangka poisa kavedet ajoine komatne atum bi-un-edet apor dolo. Lasi lason pen vang vang pining an ke 29 angdeng 29 angdeng. Lasi pudam-etlote kachelar abang ke chelar-o-e si ke-onglo. Pudam-etlote. Pindeng sumpot setame bang akhai pen dorap pet ajoine eson soni bang along kirimdun nangnak si thekdam longlong he. Lasi un-an ke netum laso pindeng sumpot pen danglok angton aron ateng hai. Kosonsi kirimver thekji ma. Non do-an ta mane pudam-etlote 20% to 30% si dokchotlo. Lasi aphrang pen itum kedo aron ateng mokha non kedo-an chirim bom anpen aphi reshuffle bomsi kosonsi itum ako akimi aphan chevan-unji ma, ante Karbi pulote angton Karbi lo mati di. Seta halahai atum pen itum kacheprek kopilo thekdam kedo kethak lapen ison soni jutang jubat kachelar thekdam lo. Lasi hala pulote itum identity, Karbi identity pulote asai choma Karbi atum aphanta halahai culturally, economically lahai development aphuthak itum kenangsot ansi itum Karbi pu sumuklang. Lalo kemang pon ke lasi Karbi akhai pangcho nang, pachan nang, lammet pangcho nang, jutang pangcho nang, lason thotsi seta ko-an ma ilitum kabor-i he, mane ahokpet economically background ajoine si ilitum abang ke non an ke economically ta council asor abang ta longlelang. Pudam longlelang pu ne he. Anta Doctor Tuliram Ronghang itum CM ke hai. Aningkan tin nelitum aphan nangrap bomlo Assam sitame. Chuning neli nelitum aphan nangkechatang lo isi amount council pen nelitum aphan nangkipo. Laso jutang pachanji aphan. Sa pining ke la election ajoine pen ajok, chaklo pen ajok, nelitum ta dak humri nang thekthedetlo. Anpen pining abang ke nelitum cherok chirung si laso apor pachun bomlo an ke. Lasi mo aphrang ilitum aphan nangrapji nelitum ke, alangliphan puthot choro pachir ponlo dak so. Nanglitum KCS along. Karbi Cultural Society lo mati di. Pulote ak angton Karbi. Lake not only Inglong Karbi, lake angton Karbi. Nelitum ta un-an ke bor-idunlo. Seta ko-an nelitum hadak kabor-idun nai hala abang ke un-edet lahai. Mane nelitum ta chongdat war adim mati jahat ta kedodam, chodam, chongdat apot si. Ko-an ma chibor-idun nai an ne sat duk cheradun bang. Kaita. Non kiki bom amei phu komatlo nanglitum laso bangso Domahi? Non ke ake hai Baneswar Timung. Alang ke public laso. Na pining sin first time lo. Second time lo lake, second apa ke na hai. Pini nini katalon arni kechok adap pen Central Committee So Karbi Jutang Jubat Chingthur Asong kedo-an lapen ason ason kachepate prekjam Karbi Anglong angkang pen kevang Village Level Committee atum pen karlitang atum aphan kachikimo padopon pen lama maiphu Baneswar Timung arideng pen pangjar padopon. Lapen det pen aphi ason ason cultural competition tame padopon. La Domahi arong aje along ke lapu aphrang aphrang abang ke kene khela dhula ta padopon. Lasi non abang ke nelitum la So Karbi Jutang Juba Chingthur Asong 1997 pen laso asong nangkeklang. Ni laso asong si la Domahi utsob abang ke ba a culture a program abang ke alangtum asonsi japon bomlo, pachun pon bomlo. Lasi laso ahut pen ke nelitum pini Karbi pen pini akepathu la ghila ke-ap ta ho. Hempi ke-ap. Oh, hempi ke-ap to lapen thai ke-ap ta ho. Lahai phamri kechivung. Oh, phamri kechivung. Lahai hui abang ke nelitum sports item abang ke avedet si nelitum abang ke direct culture competition alongsi padopon bomlo. Tin alongsi sengdet, hadak sub branch pulo, ba sub committee pulo, lasi hadak pen pulote, la culture kechepate along, alanglitum a troops doji, hands doji, latum nangchetongdunji, lasi laso a group pen, kadokave pen isi a village level pen kevang pulote bang phokep bang jon ke nangchetongdun. Lasi nelitum la village level ke la-an ave. Amate akhei abang ta asap komchet ason. Nanglitum angtan pen kevangdun ma labangso arong aje along? Laso arong aje along ke all Karbi Anglong pen, West pen noi, East pen noi, kedo-an la jutang jubat khei kachinghon atum Karbi Anglong ahavar pen kedo-an pen kevang petpetlo. Lasi isi isi a VLC pen ke bang phokep an ke nangchetongdun. Nanglitum pini,